اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 22-гӀа дарс ю. ДӀаяханчу дарсангахьа ламазан арканаш йийцира вай, тахана Дала мукъалахь ниятах лаьцна дуьйцур ду вай. فصل, дакъа ду, في النية الصلاة, ламазан ният дар дуьйцуш дакъа ду хӀара. النية, ният, ثلاث درجات, кхаа декъе декъалуш ду. Хьалхара дакъа: إن كانت الصلاة, ахь деш долу ламаз, فرضا, фард ламаз далахь, وجب, хьуна ваджиб ду, قصد الفعل, и ламаз дан лаам хилийтар ваджиб ду хьуна. والتعيين, ахь деш долу ламаз билгалдаккхар ваджиб ду, والفرضية, ахь деш долу ламаз фард ду аьлла, тӀаккха схьакъастар ваджиб ду хьуна. ШозлагӀа дакъа: وإن كانت نافلة, ахь деш долу ламаз суннат ламаз далахь, مؤقتة, шен хан тоьхна долуш, шен цхьа хан чохь деш долу суннат ламаз далахь. ХӀун ламаз ду, масалан, аьлча, كالرواتب, раватиб ламазаш ду и санна. Раватиб ламазаш муьлхарш ду аьлча, парз ламаза хьалхара а, тӀаьхьара а деш долу суннат ламазаш ду. أو ذات سبب, я шен бахьана долуш долу ламазаш дуй, тӀаккха малх лацарна я бутт лацарна, и санна долуш ламазашна ният муха дийр ду аьлча, وجب, ваджиб ду, قصد الفعل, ламаз дан лаар ваджиб ду, тӀаккха والتعيين, ахь деш долу ламаз схьакъастар ваджиб ду. КхозлагӀа дакъа: وإن كانت نافلة, ахь деш долу ламаз суннат ламаз ду, иза مطلقة, хецна долу ламаз далахь. Масалан, тӀаккха шен хан йоцуш, муьлххачунна дӀа а хӀоьттина, Делора деш долу ламаз ду, суннат ламаз, и далахь, цуьнан ният муха дийр ду аьлча, وجب, ваджиб ду, قصد الفعل فقط, и ламаз дан, деккъа ламаз дан лаам хилчахьана кхачам бу хьуна боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа الفعل, фиӀл боху хӀун ду, цунах лаьаш дерг хӀун ду аьлча, أصلي, со ламаз дан волу аьлла лаам хилар ду. والتعيين боху билгалдарх лууш дерг хӀун ду? ظهرا أو عصرا, делкъа ламаз ду аса деш дерг, я малхбуза ламаз ду аса деш дерг аьлла, схьакъастар, билгалдар ду. والفرضية, фардият бохучух лууш дерг хӀун ду аьлча, فرضا аьлла, тӀечӀагӀдар ду-кх, ахь деш долу ламаз фард ду аьлла, тӀаккха билгалдар, схьакъастар ду. ТӀаккха вай дешнарг кӀеззиг кхета хьовсур ду вай. ТӀаккха жайна язйина волуш волу шайхо, Дала къинхетам бойла цунах, цо: النية ثلاث درجات аьлла. Ният кхаа декъе декъалуш ду аьлла. ТӀаккха хӀара дакъа яздина шайхо ниятан дакъош билгалдеш. Билгал хӀунда деш ду аьлча, ниятан дакъош. Ниятан дакъош башха-башха долун дела, тӀаккха ахь деш долу ламазаш башха-башха долун дела, билгалдина цо. Царах хьалхара дакъа: إن كانت الصلاة فرضا боху. Ахь деш долу ламаз фард ламаз далахь, цуьнан ният муха дийр ду? ТӀаккха хьуна وجب, хьуна ваджиб ду, قصد الفعل боху. И ламаз дан, тӀаккха лаар ваджиб ду хьуна боху. ТӀаккха нияташ хӀунда деш ду аьлча, дуьххьара, нияташ хӀунда деш ду аьлча, Ӏибадаташ дуй, вовшийн схьакъастош. Вовшийн схьакъастархьама, ахь деш долу Ӏибадаташ вовшийн схьакъастархьама деш ду ният. ТӀаккха ахь деш долу ламазана лаам хилар ду, и ламаз дан лаар ду хьуна, тӀаккха والتعيين, билгалдар ду хьуна. Ахь деш долу ламаз делкъа ламаз ду аса деш дерг, я малхбуза ламаз ду аса деш дерг аьлла билгалдар ду. ТӀаккха билгал хӀунда деш ду аьлча, ахь деш долу ламаз кхечу ламазашха схьакъастархьама билгалдеш ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа والفرضية, фардият боху. Фард ду аса аьлла, аса деш долу ламаз фард ду аьлла, билгалдар ду боху. ТӀаккха билгал хӀунда деш ду фард аьлла, и аьлча, тӀаккха суннат ламазашха схьакъастархьама билгалдеш ду. И фард аьлла тӀечӀагӀ хӀунда деш ду аьлча, ахь деш долу ламаз фард дуй хоуьйтуш, тӀаккха ахь деш долу ламаз суннат ламазашха схьакъастархьама деш ду иза. ШолгӀа дакъа: وإن كانت نافلة مؤقتة боху. Хьатта шен хан тоьхна долуш долу суннат ламаз хьо деш валахь. ТӀаккха, масалан, كالرواتب боху, раватиб ламазаш дуй, тӀаккха парз ламаза хьалхара, тӀаьхьара деш долу суннат ламазаш, масалан, Ӏуьйра ламаза хьалхара, делкъа ламаза хьалхара, тӀаьхьара, тӀаккха маьркӀажа ламаза тӀаьхьара я пхьуьйра ламаза тӀаьхьара деш долу суннат ламазашна ният муха дийр ду? أو ذات سبب, я шен бахьана долуш долу ламазан ният муха дийр ду аьлча, и шен бахьана долу ламаз муьлхарг ду? Масалан, бутт лацарна я малх лацарна, тӀаккха, масалан, хьо маьждиг чу ваьлча деш долу хьурмат ламаз дуй, иза шен бахьана долуш ма дай. Бахьана ду цигахь, шен хан тоьхна ду уьш. Масалан, хьо маьждиг чу ма ваьллехь, ТӀаккха и ламаз дуй, хьурмат ламаз. Бахьана ду, маьждиг чу валар бахьана ду, и хьурмат ламаз дан. ТӀаккха чу ма ваьлла хан хьахӀуттуш ю хьуна. Иштта долу ламазашна ният муха дийр ду аьлча, وجب, ваджиб ду хьуна, тӀаккха قصد الفعل, ламаз дан лаар ваджиб ду хьуна, والتعيين, айхьа деш долу ламаз схьакъастар ваджиб ду хьуна. Масала, маьждиг хьурмат ламаз деш ву со, я малх лацарна суннат ламаз деш ву со, я бутт лацарна суннат ламаз деш ву со аьлла, схьакъастар ваджиб ду хьуна. ТӀаккха кхозлагӀа дакъа, وإن كانت نافلة مطلقة, тӀаккха وإن كانت نافلة مطلقة боху. Айхьа деш долу ламаз суннат ламаз дуй, хецна ламаз. Шен хан йоцуш, шена хан тоьхна а доцуш, муьлххачу хенахь дӀа а хӀоьттина дан йиш йолуш долу ламаз дуй, суннат ламаз. Цуьнан ният муха дийр ду аьлча, وجب قصد الفعل فقط. И ламаз дан лаам хилчахьана кхачам бу хьуна боху. Деккъа ламаз дан лаам хилчахьана кхачам бу хьуна. ТӀаккха билгалдан ца деза, хӀумма дан ца деза боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа الفعل أصلي боху. ТӀаккха фиӀл бохучу лууш дерг хӀун ду? ТӀаккха ламаз деш волчо дагалацар ду, со ламаз дан вара аьлла, цунна лаам хилар ду-кх. ТӀаккха والتعيين, билгалдар боху ду, цунна лууш дерг хӀун ду аьлча, ظهرا أو عصرا боху. Ламаз деш волчо билгалдаккхар ду, ша деш дерг делкъа ламаз ду, тӀаккха я малхбуза ламаз ду, я муьлхха и санна долуш долу ламазаш ду аьлла. والفرضية, фардият бохучу лууш дерг хӀун ду аьлча, فرضا боху. Ламаз деш волчо тӀаккха дагалацар ду, ша деш дерг фард ламаз ду аьлла, схьакъастар, билгалдаккхар ду. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.